Pamiarsa, mikelingin Hari Ibu, nepet tanggal 22 Desember pinaka galah sajeroning ngicen penghargaan majeng samian utsaha krama istri ring salami puniki. Ring galah puniki taler kaangan olih Krama Istri Indonesia mangda sayan nglimbak miwah manggih kesetaraan. Pikeling Hari Ibu kaping 93, warsa 2021, ring tingkat Kabupaten Jembrana kalaksanayang ring GOR Kresna Jevara sane ngangkat tema Perempuan Berdaya Indonesia Maju. Bupati Jembrana I Nengah Tamba sane pisanan ngwacen sambrama wecana. Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia maosang, Hari Ibu sane kapikelingin nyabran tanggal 22 Desember, pinaka wentuk rasa pengakuan sapisanan ngicen penghargaan antuk perjuangan krama istri Indonesia salami puniki. Kaaptiang krama istri pamekas ring Jembrana prasida sayan nglimbakang kawagedanipun. Tamba ngwewehin pikeling Hari Ibu ring Indonesia, boya ja kabaos Mother's Day, nanging pinaka galah angken nincapang malih kawagedan sane kaduenang saha manggih kesetaraan. Dane taler nyarengang mangdane sayan nincapang panyobiahan indik stunting ring Kabupaten Jembrana. Kawewehin taler pikeling Hari Ibu warsane mangkin kaanggen seseleh sajeroning ngwangun pemerintah daerah miwah keluarga sayan luih tur nglimbak. Kepala Dinas PPPA PPKB Jembrana, Ni Kadek Ari Sugianti maosang, pikeling Hari Ibu rajeg kalaksanayang nyabran warsa. Sane matetujon antuk ngelingang samian krama Indonesia, utamannyane para yowana, mangda sayan uning semertin Hari Ibu. Tios punika pinaka pangupaya bangsa Indonesia sajeroning nginggilang perjuangan krama istri Indonesia antuk nyujur kemerdekaan sane ngangkat tema Perempuan Berdaya Indonesia Maju. Witari Denpos nguningayang.